Happy birthday to you. Happy birthday dear 矢崎くん。Happy birthday to you. おめでとう。ありがたいけどここに。じゃあまずこれからハッピーバースデー矢崎んがいただきます。